Comment perdre son ticket en 3 secondes ? Mo salie nou Premie Minis, Anirudh Kumar Jugnauth. Roshi comme PM, ça donnerait quoi ? Si to pe tande dan mikro la, pe marse, pa pe marse. Pa pe nanye, nou pa bizin mikro, nou. Les animaux au cœur des thèmes de la campagne. Li vinn isi, ou bizin dir lion, nou avoy li dan kaze la, nou met enn kadna, nou ferm li. E nou dir bann touris ek bann Morisien, al gete, dan sa pei la, ti ena enn lion ki ti pe fer makarena e so plas dan zoo laba. Ti pou al tousel, nek la fazer lion, pou la, pou met sa lion al refizie anba lezel kok. Touzour mo pe dir li kopie. Mo tir foto lor mo Facebook ek mo lisien, li tir foto ek lisien li osi. Premie Minis li donn lexanp. Li dir zot, al fer spor. Al spor pou gard ou lasante bien. Me selman fam kante la, li la pa ta reteni. Pas besoin de comprendre l'hindi pour savoir ce qu'il voulait dire. Et entre les leaders, vous le devinez, les coups partent. Kisannla divan so lizie pa pou ena sa zimaz letan ouver sa kof, ek vomi sa 250 milion la. Me si dan 5 an, tou gard, tou kaporal pou fini vinn serzan. Me dan 5 an ki pou arive, tou dimoun pou fini vinn serzan mem. Ou pou al dan stasion, pou enn gard, enn kaporal, pa pou ena. Me lerla, lerla, zot dir Ramgoolam, me kan pran, fini pran zot serzan mem, se tou. Ou va trouve li pe vinn kouyonn dimoun. Pe vinn kouyonn lepep. Bon, aswar. Gore, li pa konn gore, papa. E tou nou proze, li pe koup riban, mo dir li enn zafer. Ankor ena letan la. Mo pou dir li, mars ek enn sizo dan pos, kouma to trouv enn ruban, to koupe. Rendez-vous vendredi prochain pour un nouvel épisode du Bêtisier de la campagne électorale.